Matthew chapter 14, verse 22 go ya 33. Yaba Jesu phakisa a kganna barutiwa ba hae a re ba kene sekepaneng ba mo etelle pele mosewane ha sa khutlisa matshwele itse hobane a khutlise matshwele a nyolohela thabeng ho ya rapela ka thoko a phirimelwa a sa le hona teng a notshi sekepana sona se ne se le hara lewatle se tsokotswa ke maqhubu a metsi hobane moya o ne o se hanela itse ka tebelo ya bone ya bosiu Jesu a tla ho bona a tsamaya hodima lewatle barutiwa ha ba mmona a tsamaya hodima lewatle ba tshoha ba re ke sethotsela mme ba meketsa ke ho tshaba empa Jesu a phakisa a bua le bona a re betang dipelo ke nna setshabeng Petrus ya mo araba a re Morena haeba ke wena laela hore ke tle ho wena hodima metsi a re tlo ya ba Petrus o tswa sekepaneng a tsamaya hodima metsi a ya ho Jesu empa ha bona moya o le bohale a tshoha mme ha qala ho teba ho a re Morena mpholose Jesu a phakisa o tlola letsoho a mo tshwara a re ho yena motho ya tumeleng nyenyane o belaeletseng ya re ha ba kena sekepaneng moya wa khutsa ya ba ka sekepaneng ba tamela ho mo khumamela ba re efela o mora modimo ruri lena ke lentswe la modimo mme modimo o hlonolofatse lentswe la ona le dule leo aha ho rona bao a ba fileng monyetla wa hore re le utlwe setsebi se seng Mark K. Ash, or there are three types of people in this world: those who make things to happen, those who watch things while happening, and the third group, those who wonder, the wanderers, who wonder what happened. Kahara bophelo bomme le bontate bo re bo phelang haholo mo dintho di etsahalang teng ho nang le diketsahalo re fumana dihlopha tse tharo sa pele ke sehlopha se senyenyane se o tla fumana ba babedi kapa ba bararo ho sona batho ba etsang dintho di etsahale bao re phakisang ho ba bona hobane ha ba dudisehe ha dintho di se hantle mo ho nang le se etsahalang o tla bona ka bona pele hobane ha ba dudisehe ba eme ka maoto ba bonahala mofuta wa bobedi ke batho ba shebellang ha dintho di etsahala ba di bona mahlong a bona sehlopha sa boraro ke batho ba ka hara ona moifona empa ke batho bao ekang ha ba bone se etsahalang le ha se etsahala qetellong ya dintho seo senyehile they are wondering what happened while they were part of the group ntumelleng ha re bula mekgatlo ke le hopotse dihlopha tsena tse tharo kara sekepana sena seo Jesu a kgannelang le ho laela barutiwa ho ya kena ho sona hore na o etsa dintho di etsahale kapa are you just a person watching ha di etsahala or are you the wanderer ha di qeta ho etsahala sehlopha se seholohadi se ka tlalang diatla ke sehlopha sena sa batho ba shebellang who are on the grandstand ka hara mokgatlo ba shebella
ha le buisana le batho Modimo ba botsang dipotso ka hara mokgatlo ba ba shebella ha ba re letho. Empa sehlopha se seholohadi ka hara mokgatlo wa batho ba 40 o tla fumana e le batho bana ba 31 bao bona mosebetsi wa bona e le motsota fela hore ke ba tlo kena ditabeng. Diphahama re lokela ho sebetsa ka thata hore haeba re ne re le ba shebellang, haeba re ne re le ba tsotang, re iphumane re le batho ba etsang dintho di etsahale. Ka mora ho phethela thuto tsa hae, Jesu o kgannela barutuwa hore ba ye sekepaneng ha ena kgutlela morao ho ya rapela thabeng le ho tlosa matshwele a neng a ntse a mametse thuto ya hae, mme o nyolohela thabeng ho ya rapela. Ha sekepana sena se wa kgannetseng batho bana ho sona ba kena ho sona se ba hara lewatle, sekepana sena se fumana moya o ka hara sekepe kapa ka hara lewatle. In the midst of the crisis, in the hour of the need, ba hloka Jesu pela bona. Jesu a fitla ba sa mo lebella. Jesu a fitla ka nako eo ba mo hlokang ka yona. Jesu a etsa jwalo ka haeka wena le nna re ne re sa mo lebella, a fitla boemong ba rona ba o hloka. Jesu a etsa jwalo ka haeka ha nna le wena re etsa, a ska etsa what is being done by most of us. Ha re bona batho ba le mathateng e ba re a ba kekoloha, Jesu a tla moo bothata bo leng teng. Mokokotlo wa molaetsa wa rona o seng hona o dutse temaneng ya 28. Morena, haeba ke wena. Laela hore ke tle ho wena hodima metsi. Petros o na utlwisisa what he's getting himself into. Ka tebelo ya bone ya bosiu, Jesu ha ba mmona a tla le mane ba nka hore ke sethotsela, ba mmeketsa ka tshabo. Ha Jesu a leboha ho tshoha ha bona, o re o bona betang dipelo ke nna setshabeng. Petros jwalo ka ya welang ho ba etsang dintho, a doer, a game changer, o tla ka mantswe ana a reng, Morena, haeba ke wena, laela hore ke tle ho wena. There is a punchline after laela hore ke tle ho wena. Petros ka sebete o re laela hore ke tle ho wena hodima metsi. Ha re Jesu mphe rescue ya ho tla ho wena, ke tsamaya with a tube e tla etsa ke fihle wena ke sa, o re laela ke tle ho wena ke tsamaya hodima metsi. Le ha o ka mo fa mosebetsi, le ha ho ka ba thata jwang kapa jwang, Petros o bona kgonahalo ya hore dintho di etsahale moo di sa etsahaleng. Le ha batho ba ka leka ho mo nyahamisa, Petros o bona tsela moo batho ba bang ba sa boneng tsela. Ka hara ketso ena ya Petros re bona the bravery, motho ya sebete, re bona motho ya ikemiseditseng ho bona dintho di etsahala, ya sa batleng ho dula ka hara sekepana. Le ha Jesu a le kantle ho sekepe, bophelo bo se ka hara sekepe, Jesu a bonahala ho yena. Motho enwa bo ha batle setulo se ka hara sekepe,
mo a dutseng teng hobane se natefela ba bangata. Ha batle mo ho nang le diphephetso, motho ya dutseng ka hara sekepana o rata e comfort zone. Motho ya dutseng ka hara sekepana ha batle ho botswa dipotso. Motho ya dutseng ka hara sekepana ha batle mo tension e leng teng. Motho ya dutseng ka hara sekepana o batla fela mo yena a bonwang a le right, ha batle hore a botswe potso. Empa e seng Petros mo batho ba bonang sethotsela, Petros o bona opportunity. Mo batho ba tlalang tshaba, ke mo Petros a batlang ho ya teng. Bona politics of stomach di etsa hore o tolerate maemo ka hara sekepana, le ha o bona hore dintho o lokela ho botsa dipotso ha o di botse, because of politics of stomach. O bona ka hara mekgatlo ena lona, ho na le be Petros ba o le ba nkelang fatshe, ebile le a kgwathana ha ba ye. This game changers. And those who have been watching Akikenamo, I started picking chairs, ki di beha ma. Na le bo Petros ba ileng ba e ba ro batla tse kae Moruti. They don't sit down while they see there is opportunity to serve. Hobane ke bo Petros. Ka jeno batho ba modimo o ba fileng bokgoni ka hara mekgatlo ya o etella pele, ba tshaba ho wela sehlopheng sena sa bo Petros, hobane teng ho a tsheua ho a seolo, hobane teng ke mo fumanang dipotso le dipotso tse ngata. Ebe Petros kapa bo Petros ba itshepileng, o bona bo Petros o ka ba nyatsa. But let me tell you one thing, bo Petros ke batho ba itshepang, people with self-confidence. No matter what, they take that giant step ho etsa dintho hore di etsahale, sa ho nka ditulo tse hlokolosi, critical positions ka hara mekgatlo ha lona le tjhetjhella morao. Bo Petros, they take the step and occupy the space. Rona re ntse re re, I've got the leadership skills, empa o tshaba ho etsa dintho di etsahale. You become the watcher, you become the wanderer ka hara mokgatlo. When things fall apart, o bo re ke ipotsa ho etsetse, while you are still part of the boat ena o leng ka hara yona. Bo Petros ke bana bao e reng ha ba ema ka hara mokgatlo, o fumane batho ba kgwathana le o tsheya hore ebe o tlo reng. Haeba o kile wa feta mo e reng ha o ema ho bona hore dintho di a phethahala, ebe batho ba kgwathana ka wena, o tsebe hore wena o wela sehlopheng sa bo Petros, the doers, not the watchers, not the wanderers. Morena, haeba ke wena. Jesu ha o tla Petros a re, o re ho yena tloho ya ba Petros, mameleng ya ba Petros o tswa ka hara sekepe. The action eo a enka, eo boholo ba rona re tshabang ho enka. Ha Jesu a re tlo, ha botse hore na ebe ho na le seketswana se seng seo ka se tlisang, ebe ho na le tjhupi ena e kenang mahetleng hore Petros a tswa ka hara sekepe. Re a ba hloka bo Petros ka hara mekgatlo selemong sa 2024, ba sa tlo botsa dipotso, ba take a step out of the boat, ba tswe ka hara sona. Ha se hangata batho ba buang ka hore Petros o ile a tsamaya hodima metsi. Seo re phakisang ho se hopola, ntate Line ke motho ya tumelo e nyenyane. I've underlined it ka red pen mona mo ke badileng, because that's what we remember. We don't remember the seconds
tseo a ileng a tswa ka hara sekepe, being very brave to walk on the water. Bomme le bontate, Petros o ile a tsamaya hodima metsi, empa what we can remember ke ho tetebela ha hae ho feta ho tsamaya hodima metsi. They will never remember dintho tse ntle tseo di entseng ka hara mokgatlo. They will be quick to remember the downfall tsa hao jwalo ka moetapele. They will never remember mo wena o ile wa nka mokgatlo o beha mo o leng teng kajeno, empa they will be quick to remember mohla mokgatlo o neng o arohana ka lehare. Morena mpholose ka mora di-second tse tsa ho hata hodima metsi ka botho, Petros a tetebela a re, Morena mpholose. Ho na le seo ke ratang ho se hopola ka hara mokgatlo selemong sena. Petros ka mora ho ba Jesu a re tloho, a kwala ditsebe tsa hae because o utlwile lentswe la Jesu. A lebala ka batho ba ka sekepaneng, and he took the giant leap ya ho tsamaya hodima metsi. Selemong sena, close your ears, listen to Jesus. Kwala ditsebe o mamele Jesu fela. Mohlomong ka hara sekepana sena ilare when he raised a tsamaya hodima metsi, batho ba re wena o lo shwa, o lo nwella, bophelo ba bo fella ona mona. Petros a mamela lentswe fela le re ntlo. Ba tla bua when you become the Peter ya mokgatlo. How about Petros ya MBB? How about Petros ya Triple M? How about Petros ya MBN? How about Petros ya support group? How about Petros ya church choir? How about Petros ya Sunday school? How about Petros ya junior council? How about Petros wa kereke ya Morena Jesu and take the giant leap? Ba tla bua kwala ditsebe, mamela lentswe fela le re ntlo. Morena haeba ke wena. Jesus was responding to Morena haeba ke wena o re tlo. Selemong sena ha o re Morena haeba ke wena, Jesu o re ka hara sekepana sena tlo. Le ha ba ka bua dipuo ba o nyahamisa, kwala ditsebe. Sena haeba sona fela seo se utlwang selemong sena tlo. In every downfall ya bophelo ba hao, there is a recovery plan. Ho sahlamaneng ha dintho selemong sena, ska ba phenika. There is a recovery plan. Ke ho tetebeleng hona moo Petros a etsang thapelo e kgutshwanyane. Very short prayer. Morena mpholose. Metsi ampatela, Morena mpholose. Bophelo ba ka bo tsietsing, Morena mpholose. Ke a tseba hore selemong se fetileng ha ke a etsa tse lokileng. Morena mpholose. Hara maemo ao ke leng ona ka hara lewatle lena, ke maemo a tshohanyetso. Ha ke na nako ya hore tau ya leloko la Juda, ha ke na nako ya hore Modimo wa bo Abrahama, Isaka le bo Jacobo. What I can only say, God, oh Lord, rescue me. Morena mpholose. Di teng dithapelo tse jwalo di phahama mo sa lokelang hore o qale ka introduction, but just goes directly to your need. Morena mpholose. Jesu a o tlolla letsoho, a mo tshwara. Ha ke tsebe na le nkutlwisisa. The respond, ha e sa le the respond e tshwanang le ya pele ya tlo. It's an action.
a utlolla letsoho a mo tshwara ya neng a tetebela a nyoloha bodibeng jwa mahlomola mo a neng a tibile ha se a ya timela a etsa thapelo Morena mphulose Jesu a mo hopola a hlaha a mo tutubolla a mo tlosa ka hare ho tetebela a tsota dintla tsa hae a tseba le ho nyakalla ho ba o bone mohau Petros le ha ba ka tsheha ka wena it's for time being. Drowning was not even for 20 seconds. Ona so ka kena le ka hloho a o tlolla letsoho a mo inola ha ke tsebe la nkutla diphama le ha ba ka tsheha ka wena Petros it's temporary breakdown. There is a recovery plan. Letsoho la Jesu ke a qetela 9:10 ke kopa o tshedise camera yana le ngwana wa lesea ya dilemo tsa ho ithuta ho tsamaya motshehare ha setse le ngwanena ka tlung ha ema a bontsha eka o tla tsamaya o tlalwa ke thata ha ngwanenwa a leka ho phamisa leoto mme a bawa motshwaro ka thabo nakong tseo o ne o sena di-cell phone empa ke nahana nka beela recorda ketsahalong a e romella ntate a re di-boy took his first giant leap chaile time ntate nene ha kena ntate ya lerato ya motlotlo ha kena ka tlong o ya ka dining room o tjhetjhisa ditafole o etsa space o emela morao maya ngwana o eme ka mora hae ngwana o shebile ho ntate look at me o shebile ho ntate mentate o bula matsoho o re tloho bone ngwana ena o nka dikgato tse pedi o thekesela ntate o theola positioning ya ngwana o isa letsoho to meet him halfway mme wa mo ino hobane jwale wa tetebela Jesus is shortening the space between Rona and Liena during our difficult times to take the extra mile. Yahore, I meet you halfway. Meo inola. Or a good my mom. Where? No matter or na le facility. Mahlonga Jesus. You took 3 steps on the water. And he doesn't mark when you go down. But he reach to you. Wow, Modula Studio Amha. Deputy Chairperson. Secretary. Le committee Amha. Utloba le nako. Yo batitebela nkayo. Instead of lashing on them, meet them halfway. Oba inole.
Morena, haoria, haeba ke wena, laela ke tle wena, ke tsamaya hodima metsi, ha ke tsebe ke bo Petros ba bakae ba o seng hona ba leng brave to take 2024. No matter it's on the water or out of the water, but give it to me. Ke tla tsamaya hodima ho. The water workers, may you raise your hands in 2024 and say, Morena, haeba ke wena, laela hore ke tle ho wena. Morena wa rona ha late batho ba phethahetseng. It's not for the qualified, but it's for unqualified a tle a tsebe ho ba lokisa. Morena wa rona ha late batho ba reng nna ke se ke le hantle empa o lata batho ba seng hantle a tsebe ho ba lokisa. Ha re hopole hore Petros enwa ke wa kopaneng le yena a tshwere matloa a tshwasang ditlhapi a mo fetola a mo etsa ya tshwasang batho. Morena wa rona ha se motho wa di-status le maemo empa ke motho ya fang batho di-status le maemo. Ya neng a nkga tlhapi kajeno o nkga moetapele yena Petros yena qetellong hore ho yena o Petros mme ka hodima lejwe leo ke tla ha kereke ya ka mme dikgoro tsa ngalo ya bafu ha di ka ke tsa e hlola. Ntate ke a qetela ya kgahlanyetsang ngwana hae o theoha hodimo o tla boemong ba ngwana wa hae. Jesu o eme pela sekepana sa mokgatlo hoseng mme o butse diatla o amohela bo Petros ba qalang hoseng o ba amohela ha ba re Morena haebe ke wena, laela hore ke tle ho wena hodima metsi. Hey, water worker, Jesu o emetse mme Jesu o re tlo Morena ha o riana re ka belaela jwang. Morena a theoha hodimo a fetoha motho lefatsheng ya eba hlabelo sa rona teng sefapano. The one who sacrificed his status to come on our level, to meet us halfway, florong ya phrase ya dining room, abare, come. Ore wena, le MBB ntate wa Thapelo, me wa Triple M me wa Lerato, church choir, junior council, Triple M le bohle, tlo,
maobane ka tjena le ka hosane ha e dula e le morena.